Tu ho laengku, berengku Edu. Ai molo didok natuatua, tangka do dupak, amak do bere. Ama do tulang, anak do bere. Berarti dua ari pe ho, i marhitehite sian i do. Di luar ni muse kedekatanku tu ho, ho tu marsiamingon. Karena do laengku si Edu on aktif do di Yayasan Korpataring Utama. Jadi sude angka ulaon na masa di Korpataring, au do termasuk na mangulahon. Jadi sebetulnya na lebih dekat au hubunganku tu laengkon. Marhite i do, adat do taulahon. Dison do hami angka tulangku, angka tulangku. Pasahathon taditadi. Manang na ulos sampe dua matawari na ate amangboru. Olo pe taruh sian ulos sarimatua. Ari pasahaton hami ma ulos sampe dua tu amangboru. Marhitehite tangiang nami do bere da. Tu Amanta Martua Debata. Asa diramoti ho, diparmudumudu saluhut na sinangkap ni roham. Tarlumobi ma di hahipason pardagingon. Ahu bere da saleleng ma sorak sian ekor. Ya, alai songon on pe ndang na masa i. Tentu Debata do na manangkapi saluhutna angka ulaon na sisongon. Antong marhite i na sahat ma tong. Jadi di ho laengku, so ro do hami songon ganti ni tulangmu. Hami ianakhon ni tulangmuna laho pasahathon ulos sampe tua. Jadi hupasahat hami ulos sampe tua on asa di angka sitaonon asa salpu ma angka sitaonon tu joloan on jala pos ni roha lae tu Debata. Debata do anggo na manjou iboto nami, boru nami. Jadi lae, ahu pasahat hami ma ulos sampe tua. Jadi sonari pe lae, ulos on ndang ulos tutu be. Ulos sampe tua nama na mangulosi badanmu dohot sude pinomparmu. Ulos na gabe sibaen na las di parorot ni ari na ari. Jala ulos sibaen na sio di pamilas ni ari na ari. Dohot na sude na pinomparmu. Songon i ma di rekor. Asa andor halumpang ma togu-togu ni lombu, tali pasa togu-togu ni horbo. Bahen ma ho berengku saur matua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Pairing-iring pahompu, gomgom ma saluhutna angka pomparanmu. Ima tutu tulang na uju. Asa pe amangboru.